Azul, azul, bonjour, akka tettwalim, aql-aɣ zdat ubaraj Taksebt. Qrib ad yeččar complètement. Akka t-nwala dakini, par exemple. Nezmer ad d-nini yeččur, dayen axeṣṣar. Yewweḍ ɣer la limite-ines. Vraiment yeččur. Lḥemdullah, yeɛni, d ayen yessefraḥen. Muqel tura tiqendert-inna, tura tiqendert-inna n dihina. Twalam ar wanda yewweḍ niveau n waman. Niqal yettbin-d akk tqendert-nni. Tura ahat ččur, vraiment, c'est formidable, hein. Même ar d asawen, akka tettwalim. Vraiment, d ayen yessefraḥen. C'est une bonne chose. Voilà. Voilà. Daki diɣenni, Tanemmirt-nwen. Wid d-iwalan la vidéo, ad ɣ-d-xedmen des commentaires. Partagiwet le lien n la vidéo, akked xedmut-d les commentaires diɣenni. Tanemmirt-nwen, ar tufat.